Ju ju bebon lok, aja gorong tumi bekkun gom ago. Jai hok, bacche the tai jani mane jiuno jinis pele mane bari gom lage. Te mui sangotte tumi se gannore dol gurine hoj por sangadi gurine je gom lager, gano je thik thak ejar, Chakma gano ijebe dol views par. Te Porane Porar tui Nayika Sundori. Hono jone comment gocchonne teaser on sekene, Komola Sundori bun no bile Nayika Sundori. Te hokkani comment potteo bari gom lage. Te anyway, finally mane ganno release oye, mui ekkena je sare para piyong, ekkan diyan mor observation age. Te ei ganore support guribar bohut karon age. Ek nombor karonan olode iyot balok jadi mane iyot ganot ham gocchon, Chakma, Tibire aro Mog. Jiun nahi female dancers ba male dancers, background dancers ai, pijedi nachonne siun olakke Mog. Te producer bo, channel owner bo, aro se actress bo, mile singer bo, te olode hi hoide Chakma. Tar pore jibe nahi cameraman no Deep Tripura, Deep Tripura aro music baneye de, je Deep Tripura, he. Tar poredi jibe nahi actor bo Nani Tonmoy, te choreography direction de je te Nani Tonmoy, tara olakke Tibire. Te senotte mixed, ei ganno bujo, mixed collaboration oye, senotte bari aro je gom lakke mane siyan. Ganno do originally dol oye, as well as tara serok jone miline gocchon, se hamano aro gom lakke. Poranor Poran tui Nayika Sundori, hono jone comment-ot likkone sekene, Komola Sundori bo no bile Nayika Sundori. Te jai hok, iyo gano bohut gom lakke, ibe olode item song, Bijut tumi naji pariba, enjoy guri pariba, hi hoide, najibar gan, actor bo dole guri nache, milebo iyo dole guri nache, background dancers un tara mane dole guri nachon, dole synchronized, bari gom lakke. Mui jiyan jinis mui personally mui ekka mane hoj no pang, gom no pang, siyan olode mod hanji hana. Mo jonomot mui mod hanji no pang. Hintu taste guri piyong sekkene adamot de. Ruji mane ruji aro bhat jogora jogora siyani mui siyen okto hiyong mui, ekka ekko hiyong mui. Mui mijo da no hom. Hintu siyani mo jonomot mane mui siyani mui sidok support no gorong. Hintu ei gannot as per direction hoito mane bodolun mane di bucche dikkong ekkan scene-ot mile morot bodolun gutton. Te siyani hoi jone jane mane wrong way-t nejannoi. Siyen ekka mane wrong promotion o jai oi. Mui bana ei ganno bile no noi, aro mui ganot dikkong. Ma agedi ganot dikkong, aro ganetton sinot dikkong. Siyen ekkana mane ama Chakma ganot ikkunu siyen ejelo ekkan tradition. Siyen ekkana chintajonok bisoy. Hintu thik age, gano ijebe tumi jani mane just as a gan lode oi, hissu problem nei. Karon mod hanji do goda songerot han. Hintu jani jiyune nahi tara babonne oi, are mo favorite actor bo, mo favorite actress bo, tara mod hanji muiyo hemme. Sale ole problem age. Te anyway, siyen ekkana mor torobottun negative word. Bad bagi mane audience-unottun depend guribo, tara hi guri lon, as a gan ijebe lole do okay, hono hissu osubida nei. Te ganno motamoti thik thak age, te moddedi ekka college de dangu ekkana jarot jai, se te phone-ot hoda hoi guri, te hor pai te ene he hoi mane, mui do sunyonge tui bile mile ta agol pagol jare debe tala agol bor sikkune hiju hoi di ai. Te siyano aro te last scene-an jekke sejo mane milebo tare mane jini hi hoide bunduk degine mane ikkuri bojete mane. Siyan hintu sohorot sangani gurine oi, iyot do tara gan hintu sohorot sik gurine oi ikkunu. Sangani gurine alert tebo mane mile morot, especially onyo jadire jani mane tumi sikke relationship-ot thagode oi, danger ikkunu mane Delhi, Bombay siyanit ho mane. Hokke hone mane cheating goron hono patta nei. Mileyo cheating guribak, morodeo cheating guribak, blackmail goron mane sik gurine. Te iyot do gano through di degon, hintu security thele mane je alert guri theba mane, tumi jani bare bare agode jiun nahi Chakma agon, mile morot bare agon, tumi mane always alert theba, karon ikkunu mane crime rate sangani gurine bare jeyo India-t. Te jai hok, ganot je sik gurine ekkana degiyon, siyano je ek prokar message, ganor acting as well as ek prokar message oye. Te shout out dim sangadi gurine mane mui mor huji janem dangu Sanju Chakmare, karon te ganno likke, te compose gocche, aro te giye, thik age? Tar tinan contribution ek loge, aro dangubi Jini Chakma. Taro mane, tareyo mane mui mane sangadi gurine huji janem, patturu turu janem, karon teyo mane dol contribution di. Singer buyo te gano gai, te aro te nije dance-o gocche, thik age? Te dance gorana, nije najana, mane hi hoide gan gana, seda hono easy noi. Te Tibire gano gai, Changma gano gai. Te je nahi mane tar fan agon, tumi mane tomare hoi dong, tare mui gelle bar hi hoide, ei bojor je mui mane jiyonge hi hoide, Tripura jiyonge ekkena te hamotte, siyot mui ekkena ondorom interview longun. Interview mane sidok uri muri interview noi, ama Chakmatte je interview tale hoda hoyong, te hissu mui recording gocchong, siyan mane mui already ei channel-ot upload gocchong, tumi se pariba goi. Te ganno overall sangadi gurine dol oye, je nahi ebo song no so, tomare hoi dong mui ei video description-ot se full music video bo link-an di dongor, daba daba jene je so so goi, tara channel-o support goccho goi, najo, enjoy goro, Biju ejer, aro besta diyane, hono hissu osubida nei, ek hoja dance goro, no problem. Te aro ekkan jinis degilunge, ei ganno OTT tara release gocchon. Mane hamakkai guri upload gocchon, ikkunu jani available age na nei mui check guri no sang, hamakkai available no thele ejeboi, karon se tara Spotify, Amazon, Hungama siyani ligi don. Thik age, se company-une nani don, ane ejebogoi. Bebon lok icche video bo mor iddur, jani ei video bo gom pele mane ekkena like, comment, share guri diba, ar judi channel first time icche de tomare hujuli gurim, doye gurine ekka channel subscribe guri diba. Lak pebong next video bot, sekkon pojjonto gome thakko, bye bye, take care.